Natay nga timmanon iti may sa alalaki ti balay pagagasan, kalpasan ang nabagbagsol. Nga managan iti Antonio Takason ipaet, 20 ket maysa iti tawen na, naasawaan, nga agnaed iti barangay Balaleng Aminanse, Bantay, Ilocos. Segon kadagiti mga iturturong iti linteg iti syudad Tibigan, agorop alas 9:55 iti rabii iti Sabado, may kasangapulo ket 8 nga aldaw iti daytoy nga bulan, iti Pebrero, adda naawat da amay sa atawag, nga adda pamagkong, iti unek iti tiyandaan, kangronaan na iti sangwanan iti may sa a drugstore, sarakan iti ground floor, iti mismo a public market iti nadakamat a syudad. Iti agtultuloy nga investigasyon iti Philippine National Police iti syudad Tibigan, ti biktima ani Takason, ken ti kadwana a nabigbig itinagan nga PJ Boy Peralta, karoba na metlang iti biktima, sa nga pulukit inem iti tawen na. Napanda iti maysa nga restaurant a masarakan iti Oses Singson Street nga napanda iminom iti arak idin tinalpas daket napanda nagtambay ni Takason ken ni Peralta iti arwar iti Virgo Restaurant and Video Okay Bar sigon ken ti manmanihar iti nadakamat nga panganan amanagan iti Margarita Navarro nga agnaid iti Barangay 5 Bantay Ilocos 25 ti tawen na ti biktima ni Takason ket napanna indrain iti gasolina iti tricycle nga nakaparking iti sangwanan idin ta nakita ti akin kuka ti nadakamat alugan ditan nga kinamat da iti biktima ket ditan nga maipagarup nga kinabkabil da pay nga imuna sakbay a binagsolda arason met anakatayan ni Takason. May isa nga driver di tricycle iti number Bantay 778 at dan natilindi da iti may isa nga may duwa at large pelaeng ngem naipailan dan. Addan iti kustodiya iti PNP syudad Tibigan iti maysa a suspek nga managan iti Sonny Boy Abero i Zapata 30 ket maysa iti tawen na. Agnaid met lang iti Barangay 5 Bantay Ilocos. Ken agdamapay lang sapsapulen dagiti duapay akadwana amanagan iti Jesse Rabang i Kasabar nga agnaid iti Barangay Pangada Santa Catalina Ilocos. Ken ni John Docket napilaan nga ro dagiti suspect iti kaso a murder iti office iti city prosecutors iti met lang nadakamat a syudad. Namat nga minsan ti witnesses tayo nakita nga isulat kinagamit. Pinadas nga len iti palawag iti maitutudo a suspek ani Abero iti unig iti pagbaludan iti nakamat nga estasyon ti pulisya ngem dita nga nagkedked nga sumerita iti sangwanan iti kamera. Ikikismet ti hostisya ti ina iti biktima ani Clarita Takason dita dakkel iti panagyaman namet iti kaming iti kapulisan iti syudad Tibigan kapuanan ta nadarasda na kimmeg iti maysa a masuspecha. May daimbag asar iti kadwana nga ikranyo kita nito yung gibigan gibinagbagsunda. Mapang kami na kami pantara sa hospital, magadalan kami hospital, tadya mo morgan sa. Aging gana itang agundaway agdamapay lang ang anupen, iti kapulisan dagiti duapay, ang masuspecha ani Docket ken ni Rabang. Ryan Pardo, Core TV News.